Lagi santai tuh sama bocil. Kita lagi santai, teman-teman. Ini di pinggir jalan di perumahan mana ya, CBD. Perumahan CBD ini rame, teman-teman, kalau pagi, kalau sore banyak yang pada apa, pada jalan-jalan. Sip, makan es kelapa. Gini juga udah senang ya, Beb ya. Senang lah kalau udah berkeluarga, begini juga senang banget, teman-teman. Tapi kalau masih pacaran kayaknya nggak bisa dah. Pastinya ceweknya minta ke mall, tapi kalau udah berkeluarga